Jõu, olen veidi üle aasta vanune mustasametise karvaga pilku püüdev kassipoiss Sander. Uut inimest ma kohe ei usalda, aga üsna kohe luban ennast paitada ja sülle võtta. Hullamine ja mängimine inimestega on väga tore. Elluste vastuvõtmine on väga väsitav ja siis tuleb natuke süüa. Peale sööki viskan natukeseks pikali, et siis varsti jälle ellusi minna nuruma.